Parput tassalu ukioq manna silami isikkamik arsaalluni unammersuarnerit kingullersaat aallartittussanngorpoq. Unammisaqattaarnerpassuit aasap ingerlanerani inuusuttuaqqaniit arnat angutillu inersimasut aammalu utoqqasaat unamminerpassui pisareersut tassa aasaq manna unammersuarnerit unamminerit kingullersaat pisortatigoortoq aallartinnissaanut piareertoqarluinnalerpoq. Tassani unammissapput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma B-67 Nuumminngaanneersoq. Assimi takusinnaasatut tappika Naalakkap qaqqaa inuppassuaqarpoq. Mannalumi tappikanngaanniit isiginnaartuulluni isikkivigittarmat sila aamma atoruminarluinnarpoq. Sakkukitsuinnarmik anoreqarpoq kisianni arsap ingerlaarneranut imatut sunniisinnaarpasinngivippoq taanna anoraaniaraluaq. Finni, una finale aallartilersoq qanoq ilimasuuteqarfigissavarput? Tassa ilimanarpoq pissanganartorujussuunissaa tassa uku holdit marluk GM naallugu tassaapput holdit arsarluarnerpaajusaqattaartut aamma assersuilluarnerpaasut imminnut måliminnnik taamaattumik naligiiffiusorujussuunissaa ilimanarpoq aammalu imaassinnaavoq målerparujussuunngitsut takussagut kisianni uku arsallaqqissorpassuugamik holdini ukunani arsarneq naatsorsuutigaara kusanartorujussuaq ilimagisinnaassagipput. Tassa kikkut ajugaassagatitatut inissereernissaa suli ajornakusoorpasippoq. Ja, pissanganartorujussuuvoq imatut oqarsinnaanngilagut holdit uku arlaat ilimanarnerusoq tassa immaqa ulluissaarnerit oqarsinnaavugut ajugaanissaat naatsorsuutigisinnaavarput. Tassalu finalemi unammisuusussat maannakkut sassarput uani unamminermi qaqortunik kiateqartussat Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq. Taavalu uani unamminermi B-67 tungujortunik kiateqassannguatsiarput. Uku iligiit anføreri dommerinut qaninnerullutik inissisimapput B-67-iminngaanniit Peter Knudsen, taavalu Nagdlunguaminngaanniit Kaali Lund Mathiussen. Uani unamminermi aqutsisuussapput Kasper Bro Rasmussen, Daniel Jakobsen Aputsiaq Larsenilu. Aajuku Nagdlunguarmiut arsaattui ilisaritinneqarput Gabriel Petersen, Minik Svendsen, Inoaq Svendsen, Kaali Lund Mathiussen, Peter Leibart, Lars-Erik Reimer, Kunuutaaq Isaksen, Aatu Løvstrøm, Nick Reimer, Jan Jensen aamma Markus Jensen Nagdlunguarmiuni isersimaqqaartuussapput. Imatullu inissisimassapput kisianni ukua siukkat taavalu midtbanemiittut iniminnik paarlaatteqattaangaatsiarlutik arsaatsinneqassasut Nagdlunguarmiut sungiusaasut aqutsisuinninngaanniit Jakob Reimerimit ilisimatitsissutigineqarpoq. Nummer 21, Jan Jensen. Nummer 22, Inoaq Svendsen. Taavalu aamma B-67-inilu isersimaqqaassapput nummer 22, Brian Rosenkleist. Maannakkut tikissinnaanngorpagut. Nummer 13, Aputsiaq Bjørk. B-67-imi isersimaqqaartussat. Nummer 5, Peter Knudsen. Brian Rosenkleist, Morten Daniel Løvstrup, Aputsiaq Bjørk, Peter Knudsen, Hans Brummerstedt, Frederik Fong, Niklas Thorleifsen, Patrick Oteri Frederiksen, John Ludvig Broberg, Ari Hermann aamma Norsaq Lund Mathiussen. Matullu inissisimassapput Norsaq Lund Mathiussen. Nukkaminut unammingaatsiarnialerpoq qeqqatungaani. Norsap nukaa Kaali Lund Mathiussen. Nagdlunguarmiunit kinguarsimasuni tunorlersaalluni inissisimasarmat tamarmillu taakani qeqqatungaani inissisimasussaallutik. Tamarmik aamma sukataaqqissuugamik. Suu. Pissanganassapput. Niels Svane isersimaqqaassanersoq pissanganakujunikuugami kisianni takusinnaasavut malillugit isersimaqqaartussaanngilaq. Inuiattut erinarsuut maannakkut tusaqqaassavarput. Inuiattut Toqunarsuut atorneqareermat, Inuiattut Toqunarsuupput atorneqareermat finale pissangatigineqaqisoq aallartissinnaanngorpoq. Tassa apinnga Naalakkeqaqqaa takusinnaavarput tungujuusaarlunilu qorsooqqinnguarsi. Aap. Illersuisunik. Aamma neriunniartoq uani unamminermi aamma finalemi aliikkusersorluarneqarumaarluta arsalerillaqqissut. 22 maannakkut isersimaqqaartut takoriartigu uani unamminermi qanoq takutitsilluartigiumaarnersut. Tamanna qularutissaagunanngilaq, tassa aamma tamarmik ajugaarusissaqigamik sukataarnissaat qularnanngippoq. Holdit ukua marluk tamarmik. Kasper Bro Rasmussen uani unamminermi dommeriusussaq Danmarkimi, Danmark Seriemi dommeriusarsimanerarpoq, kisiannili allagartamigut anden division tikillugu dommeriusinnaasutut allagartaqarluni. Unammisuusussat ammalortunngorsinnarlutik nilliaqatigeereeriarpata tassa finalip aallartinnissaanut piareertussaassaagut. Normu 9-mi kiatsilik John Ludvig Broberg uani assimi isigisatta ilaat aamma nalorninakujuussimagaluarpoq ullumikkut finalimut qanoq piareersimatigiumaarnersoq. Nualluummik peqquteqartumik ippassaq inuunilukkami allaat semifinali suli naammassinngitsoq angerlaannartariaqarluni. Una unammineq aallartinngilaartoq inuttaata eqqartorpaa ullaaq ajunnginnerumaarsinnarluni maannakkut aamma soorlu timimini malugineruleqqasutut illugu, kisianni inuttaata oqarnera malillugu napparsimaniarunigooq unnugu napparsimajumaarpoq finale naammassippat. Maani nipaalsaatit imaattorillassavaat. Piareertikkallassavaat. Ukua Nagdlunguarmiut oqaloqatigiipput, Nagdlunguarmiut. Illersuisui akisillutik aamma taakanngaanniit nilliapput taavalu B-67. Tassa Niels Svane isimmitsillaqqissoq. Assut aamma iligiinni sunniuteqarluartartoq. Nissumigut nujaartooqqalaarami sakkortorujussuanngikkaluamik, taamaattoq una unammineq aallartilluinnalersoq kissasserluni misilikkaluarpaa aammalu nalunaaruteqarnissamut piffissaq aporluinnartoq aatsaat B-67-ermiut kikkut isersimateqqaarniarnerlugit nalunaarutigivaat. Niels Svane isersimaqqaarsinnaasutut allaat piareersartinneqaraluarpoq, kisianni immaqa inuttaata naliliinera najoqqutaralugu uani unamminermi isersimaqqaanngiinnerallartussatut. Peter Knudsenip inissisimanissartik toqqaq pasippaa. Taavalu Nagdlunguaq tassaassagunarluni uani finalemi arsamik aallartitseqqaartussaq. Nagdlunguarmiut arsaattuisa ilaat normu 9-mi kiatilik Markus Jensen ullumikkut inuuissiorpoq. Takussavarput makku sumik pissarsissanersoq, kuultitarasaartumik imaluunniit sølvitarasaartumik. Asulu taakkua Pissarsiassaat tamarmik ataqqinakkuleqalutik. Taamaappoq tassa. Makku aamma uani unamminermi aalajangiisussatut inissisimasut arsartut pingaarutillit ilagilluinnarpaat pissanganassaaq qanoq uani unamminermi arsarluartigisinnaassanersoq. Jan Jensen arsamik aallartitsinissaminut takanna piareeqqavoq. Kasper Bro Rasmussen aamma piareerpoq. Tassalu 2018-imi angutit pissartanngorniunneranni finaali aallartippoq. B-67 arsamik ingerlatsiniartoq Ari Hermann Aatu Løvstrømimit naallerneqarmat maannakkut B-67 frisparkertussanngorpoq. Ari Hermann taavalu aamma Nagdlunguami Markus Jensen taakkuupput ukunani iligiinni isertitseriarnissamut periarfissarsiornissami pingaarutilerujussuartut inissisimasussaannguatsiartut. B-67 pisarnermittut forsvarip akornanni arsaq tunioraaterusaarlugu aallartipput illuanut illuanut. Utaqqikannerlugit unammisamik siuarminissaat inissanik pissarsinissaminnut. Tassuunakkut immaqa uku allaanerussuteqalaarput Nagdlunguarmiut sukkasuumik siumut saassussiniarneq atornerusarpaat. B-67-ermiut immaqa oqarsinnaavoq tunioraateqqaarlutik. Uku allaanerussuteqassagunik holdit marluk tassa taanna immaqa allaanerussutaat annerpaasutut oqaatigineqarsinnaavoq. Arsaaffimmi inissisimanerat aallarniutigilaassagutsigu B-67 4-5-1-imik inissilluni arsaaffimmi inissipput, tassa midtbane aqunniarsarissannguatsiarlugu B-67-ermiut taamaalillutik inissipput. Markus Jensen arsaarsigaluarpoq kisiannili Frederik Funk arsaarsiniarnermini frisparkertitsisimasoq Kasper Bro Rasmussen naliliivoq. Taamaalillutillu Nagdlunguarmiut frisparkertussanngortinneqarlutik. Taavalu Nagdlunguarmiut arsaaffimmi inissisimanerat 4-3-3 atorlugu Nagdlunguarmiut inissisimapput kinguarsimasut sisamat. Taavalu midtbanemi pingasut siuarsimasullu pingasut. Aamma ullumikkut arsaannermi Nagdlunguarmiut ukiorpassuarni arsaattorisarnikuusaat. Norsaq Lund Mathiussen nukkani arsaarsinnarlugu Ari Hermannimut, Inooraq Svendsenimilli arsaarneqarpoq. Arsaq peernagu assersorniarnera isertitseriarnissamik periarfissarsissutaagaluarpoq. Ari Hermann periarfissarsiorpoq. Naallerneqarlunili. Lars-Erik Reimer dommerimit aggersarneqarpoq, aajuna taanna pisoq. Ari Hermann arsamik aallarussinerani arsaariarnerani kingusinaarfigalugu Lars-Erik Reimerip naallermagu dommerimit oqaasertaliiffigineqarpoq. Tassanngaanniit isertitseriarsinnaapput. Gabriel Petersen seqinermuukannerluni inissisimavoq, kisianni seqineq aamma nuissanit asserneqaqqalaarluni. Qanormita iliussappat? Ari Hermann. Assersuisut eqquinnarlugit. Eqqaaleruttorlugu una aatsaaginnaq Norsaq Lund Mathiussenip arsaarsinera sioqqutilaarlugu eqqartuleruttorlugu Nagdlunguarmiut aqutsisuini ullumikkut sungiusaasup ikiortaatut inissisimatinneqarmat Nagdlunguup ukioq 2000-ikkut aallartilaarneranni arsaattuini pingaaruteqarluinnartut ilaat Niels Thomsen sungiusaasumut Jakob Reimerimut ikiortaasutut ullumikkut allassimatinneqarpoq. Taavalu B-67-ermiut sungiusaasereerpaat Tekle Kirpelul. Taanna taassuma sungiusaasunngornerata kingorna aamma B-67-ip angusarissaaqattaarnera pivoq. Tekle aamma Rene Olsen suleqatigilluarnikuupput. Maanna Rene Olsenip sungiusaasuujunnaarneratigut Tekle Kirpelul aqutsisuuvoq. Nick Reimer periarfissarsiorpoq. Qeqqanooriagaa Aputsiarpiakkip siulliuffigivaa. Ari Hermann. Aatu Løvstrøm. Tunniuteriakkani iluatsinngikkaa kingumut. Brian Rosing Kleist, siumooreerpoq. Morten Gade Nystrup. Illuatungerpiaanut tunniuteriarneqartoq. Minik Svendsen. Arsaarneqaraluarpoq. Ari Hermannimit. Taassumali arsaq sinaatungaanut anisimmagu. Ilummut naluttoqartussanngorpoq. Timi atungaatsiarlugu arsaarniunnerit uani unamminermi pisarniannguatsiarput. Tassa taama isikkoqarpoq. Aamma oqarsinnaavoq unammiffimmi meterit tamaasa timertik atorlugu illersorniarsarivaat tamarmik. Tassa aamma ukua peqatigiiffiit marluk ukiorpassuarni pissartanngorniuttarnerit frispark. Norsaq Lund Mathiussenip isikkani kivippallaarlugu Kunuuteaq Isaksen qaavatigut eqqoramiuk. Aamma annerusumik pisoqassanngitsoq Kasper Bro Rasmussen ussersorpoq aajuna. Pisoqaatiginerlugu ukua tassa ukiorpaalunni inissiffiit pingaarnerit qutsinnerit tamaasa inissiffigisarnikuuaat Nagdlunguullu B-67-illu aamma ukioq manna arsarnerit siulliit tamaasa isigalugit aamma pissusissamisoortutut oqaatigineqarsinnaavoq ukua tassa finalemi inissisimammata. Arsaq aaneqareermat Nagdlunguarmiut ilummut naluttuussanngorput. Peter Leibart ilummut nalutsissalluni maannakkut piareerpoq. Kisianni tassa Norsaq Lund Mathiussenip takutereerpaa. Markus Jensen tunuaninngaanniit usunneqarmat Nagdlunguaq frisparkertussanngorpoq. Kisianni tassa Norsaq Lund Mathiussenip takutereerpaa sillimanngitsoortoqaallappat qanoq kinguarsimasut akulloqqullugit periarfissarsiullaqqitsiginnini takutillugu B-67 isertitseriarnissamut periarfissarsingajareerpaa. Markus Jensen qeqqanoorivoq. Peter Leibartip Gabriel Petersenimut. Gabriel Petersen ippassaq pingaaruteqarluinnartunik semifinalemi IT-79-imut unamminerminni assiilluaqattaarpoq. Tassa maannamut Nagdlunguarmiut ataasiaannarlutik isertitsiffigitinnikuupput uani unammersuarnermi tassa. Forsvari ajunngitsorujussuartut maannamut ingerlanikuuvoq. Niklas Thorleifsen. Kisianni misiliigaluarpoq aamma inissilluarpallaarnagu. Nagdlunguamut isertitsisutuaq unammersuarnermi angajullersaq. Taa. Jonas Hansen, Kiti. Asulu torrallaqalugu. Taamaappoq. Aatsaat isertitseriartoq. Niklas Thorleifsen ippassaq. Aamma oqarsinnaavoq semifinalemi aalajangiisuuvoq marloraarami unamminerminni Nuummut B-67-ermiut. Minik Svendsen ilummut nalutsivoq. Aatu Løvstrømip arsaq pinerliorlugu. Peter Knudsen. Morten Gade Nystrupimut. Morten Gade Nystrup. Patrick Oteri Frederiksen. Ari Hermann. Jan Jensen. Markus Jensenimut. Markus Jensen. Lars-Erik Reimerimut. Lars-Erik Reimer periarfissarsiorpoq. Kisiannili B-67-ip kinguarsimasui inissilluareerput. Markus Jensen. Morten Gade Nystrupimit arsaarneqaraluarpoq. Nick Reimer. Markus Jensenimut. Jens Jensen, Nick Reimer. Nagdlunguarmiut isertitseriarnissamut periarfissangaatsiarsuaq pissarsiarigaluarpaat. Målip saavani siullermeeqattaarlugu tunniuteqattaarnerata kingorna aajuna Nick Reimerip Markus Jensenimut, Jan Jensenip Nick Reimerimut målit uniulaarlugit periarfissarujussuaq. Kusanavimmi imminnut tunniuteqattaarput nassaarisoqattaarlutik. Norsaq Lund Mathiussen. Ilummut nalutsisoqassasoq, dommeri naliliivoq, imaluunniit frisparkiunerpa. Nukariit uani. Nukariit imminnut unammilaavissorniarput. Suu, uani uteriittuinnaallutik. Taamaappoq. Uani unamminermi qasseriarlutik imminnut unammeqattaassanerput. Minik Svendsen. Nick Reimerimut. Nick Reimer periarfissarsiorpoq. Kunuutaaq Isaksen. John Ludvig Brobergimit arsaq anisinneqartoq. Nagdlunguaq ilummut nalutsisussanngorpoq. Seqineq appakaakkaangami assaa kissarnera malunnalaavissortarpoq. Minik Svendsen ilummut nalutsissalluni piareerpoq. Klaas Thorleifsen sinaanut. Morten Kage Nystrup. Aamma oqilasuukasiuk taanna. Frederik Funk. John Ludvig Brobergimut, John Ludvig Broberg, isertitsivoq. Nalaqummissuup torrallavillugu. Frederik Funkimut tunineqarluni. John Ludvig Broberg tikissimaneqarnani qeqqani. Niaqummissuuppaa arsaq. Isertitsivoq. Isertitsivoq. Nummer 9, John Ludvig Broberg. Takussavarput. Qanoq qeritiginersoq. Qeqqani John Ludvig. Assorsuaq. Morten Kage Nystrup imaluunniit Frederik Funkimut una, Frederik Funkip assorsuaq tunillualaavissoramiuk uanilu tikissimaneqarani kingusinaarfigineqarluni John Ludvig Broberg isertitsivoq. Minutsit marlussuit matuma siorna Nagdlunguarmiut isertitsigareersut B-67 uani unamminermi siulliulluni isertitsivoq. Unamminermut nuannequtaaginnassagunarpoq taamatut isertitsiartoqarnera, taamaalillutik immaqa oqarsinnaavugut tamarmik saassussinerunissaat ilimagisinnaavarput. Inooraq Svendsen, Jan Jensenimut. Imaassinnaavoq aamma uku uani seqernup taamatut inissisimanera taamatut qeqqanoorneqarnerani Mortenittumut akornutaasimassasoq arsaq takulluarnissaanut. Niklas Thorleifsen periarfissarsiorpoq. Aatu Løvstrømip arsaq anisikkaa. B-67 ilummut nalutsisussanngorpoq. Hans Brummerstedt, Norsaq Lund Mathiussenimut. Tamatumuuna Gabriel Petersenip arsaq akorluarpaa. Kunuutaaq Isaksen. Markus Jensen periarfissarsivoq. Jan Jensenimut tunniuteriaraa B-67-ermiuni siulliuffigineqarpoq, Hans Brummerstedtip siumooriaraa. Nagdlunguarmiut Lars-Erik Reimertaat eqqorsinnarlugu isuata tungaanut animmat. Målip saavaninngaanniit B-67 arsamik aallartittussanngorpoq, aajuna arriillisinnera takussavarput. Nick Reimerip Markus Jensenimut. Jan Jensenimut tunniuteriaraa apuutigaluinnaqqissaarpoq. Suu, sekundit kingulleq. B-67-ermiut angunerigamikku Morten Gade Nystruppertaata arsaq peerlugulu. Brian Rosenkreist siumoorivoq. John Ludvig Broberg tamatumuuna arsaq eqqorluarpallaarnagu. Minik Svendsen ilummut nalutissalluni piareerpoq. Aamma unamminerup minutsini 15 maannakkut ingerlareerneranni B-67-ip midtbanemi akornusersuiniartupiloorujussuupput, kisianni taakkua tallimat midtbanemiittut qaangerneqaraangata Nagdlunguarmiut qeqqanoorinissamut imaluunniit isertitseriarsinnaasumut tunniussinissamut periarfissarsinnguugaluartarput. Malunnarpoq tassa ukua sukkasoorujussuummata Nagdlunguup saassussisartui aammalumi midtbane taamaammat tassa tunioraalluaraangamik periarfissarsipallattaarput Nagdlunguarmiut. Tassa uani unamminermi målit una isertitaasut maannamut soorlu kisimiinnavianngitsoq. Minik Svendsen. Tassa taamatut midtbanemi imaluunniit assersuisarfik qanillingaatsiarlugu akunnattuungasarnissaq taakku aamma mianersorfissat ilagilluinnarpaat uani unamminermi, unammisuni tamaginni B-67-ip assersuisuini aamma Nagdlunguarmiut assersuisuini. Arsaq inississinnarlugu Gabriel Petersen siumoorussalluni maannakkut piareerpoq. Niklas Thorleifsen, Patrick Uteri Frederiksen, John Louis Brobergimut, Morten Gade Nystrøm, naagga, Frederik Funkimut. Qeqqanoorneqartoq kiamita siulliuffigissavaa. Arsap siulliuniuffiginerani Norsaq Lund Mathiussenip målmand sakammagu Nagdlunguaq frisparkertussanngortinneqarpoq. Una kipparissoq målip saavani ilorleq målmandip eqqissisimatitaaffiatut taasariaagami. B-67-ermiut Brian Rosenkleistertaata maannakkut siumuunga. Knud Tage Isaksen. Jan Jensenimut. Tamatumuuna Brian Rosenkleistip siulliuffigalugu. Ari Hermann takanna nalavoq arsaq anisinneqartariaqassaaq passunneqarniassammat anniangaatsiarpasippoq. Kisianni takanna nikueqqareerpoq kisianni suli ippigisaqarpasilluni. Uani pissinnerminni arsaq pilerngunnerani imminnut apulaarunaramik. Aajuna. Angalisima Nick Reimerip ikiorpaa. Angalisimarpasikkami. Tappika Naalak qaqqaa innukkaluttuinnarpoq. Aap. Aamma aaqqissuisuninngaanniit nalunaarutigineqarpoq. Tassa arsallammaat ukiullu iligiivi ukiut tamaasa taakkua nalunaarutigineqartartut una finaali naammassiniariarpat maani arsaaffimmi nalunaarutigineqarumaartut aamma. Inooraq Svendsen. Lars-Erik Reimerimut. Lars-Erik Reimer. Nick Reimer. Aatu Løvstrøm. Immaqa Peter Leibhartip paasitaaginnaq ingerlannerusimasinnaarpasikkaluarpaa B-67 isertitseriarnissaminut periarfissarsiorpoq. Tamannali Nagdlunguarmiut anigorallarpaat Minik Svendsen. John Louis Broberg. Katertooqattaarpaa arsaq ingerlanniarnerani tamarmik. Minutsit 20-ssaat maannakkut ingerlavoq. Illuatungaanut Frederik Funkimut nuullualaavippaa Niklas Thorleifsenip. Unali tunniuteriagaq iluatsippallaarnagu. Nallunnguarmiut indkast. Assersuisarfimmi saniata tungaani. Minik Svendsen takanna piareersarpoq. Minutsit 20 siulliit pisoqarfiulaaginnaavissut ingerlareerput. Nuanniipput. Jan Jensen. Lars-Erik Reimer. Peter Leibhardt periarfissarsiorpoq. Kaajamukanneq Kaali Lund Mathiussenimut, Kaali Lund Mathiussen. Uteriisarnermiut arsaq annaangajakkaluarlugu suli Nallunnguarmiut tigummineqarnissaa qulakkeerpaa, teqeqquaninngaanniit Nallunnguaq qeqqanerusussanngorpoq. Kia taanna sinaatungaaninngaanniit naluttuussanngorput. Markus Jensen periarfissarsiorpoq. Anneqaqqaarpoq B-67-imit, kisianni suli Nallunnguarmiut ingerlappaat. Aatu Løvstrøm Minik Svendsenimut, Minik Svendsen periarfissarsiorpoq. Aatu Løvstrømimut uterteqqillugu. Teqeqquaninngaanniit Nallunnguarmiut qeqqanerusussanngorput. Qamuaq kingullermi aamma GM-ermata tassa taakku holdit marluk finalerput tassani. Ukiut marluk matuma siorna. Ja, tassani. Ukua dødboldini taaneqartartut qeqqanoornerit hjørnefrisparkillu aalajangiisorujussuupput tassani unamminerup angusaqarfiuneranut aamma imaassinnaavoq uani unamminermi taakku aamma aalajangiisuusut. Teqeqquaninngaanniit Markus Jensen qeqqanoorissalluni maannakkut piareerpoq. Kunuutaaq Isaksenip niaqormikkaluarpaa målilli uniorlugit. Taamaalillutik målimik saavaninngaanniit B-67-ermiut arsamik aallartitsisussanngorput. Noah Svendsen, Kunuutaaq Isaksen, Kaali Lund Mathiussen. Taakani kinguarsimasut nalaanni qaangiiniarnissat mianersuuttarialipilorujussuupput. John Louis Broberg. Kunuutaaq Isaksen arsaarneqarpoq, Norsaq Lund Mathiussen, John Louis Brobergimut arpatassiiniaraluarpoq. Peter Leibhardt. Patrick Frederiksen avammut, Frederik Funkimut, Frederik Funk periarfissarsiorpoq. Aamma qeqqanoorlualaavippaa, tamatumuunali Gabriel Petersen siulliulluni. Assut taakanngaanniit qeqqanoorullaqqittarpoq Frederik Funk, Frederik Funk. Tassa aamma immaqa pilersaarusiornermini uani unamminermi taktikkiliornermini taanna. Nallunnguarmiut periarfissarsiorput. Nick Reimer. Målit uniulaarlugit periarfissarujussuaq. Nick Reimer uani unamminermi aappassaa pissarsiarigaluarpaa. Aajuna arriillisinnera takussavarput. Peter Knudsen akunnattoortoq. Måli inoqanngitsut. Måli inoqanngitsut isimminnerliorluguli. Maa 200 procent chance. Aap. Pissarsiaraluarpaat Nallunnguarmiut. Brian Rosenkleist siumooruvoq. Morten Kaaja Nystrup. Orlutinneqarmat B-67. Frisparkertussanngorpoq. Minutsit 25-ngajaat ingerlareerput. Pisoqarfiulaavissorput. B-67-ip maannamut isertitaa John Ludvig Brobergimit isertinneqarpoq. Frederik Funkip qeqqanoorlualaavissungaa niaqormillugu isertikkamiuk. Maanna frisparkimi John Ludvig Broberg isimmitsisuuvoq. Norsaq Lund Mathæussen. Utaqqisoqarsimasoq. Linjedommeri aalaterivoq. Taamaalillutillu Nagdlunguarmiut målimik saavaninngaanniit frisparkertussanngorlutik Gabriel Petersen. Maannakkut isimmitsissalluni piareerpoq. Niklas Thorleifsen, Frederik Funk. Isertitseriarpoq Gabriel Petersenip aamma arsaq tigulluarnagu. Tamatumuuna siulliuffigivaa arsaq. Nunamut tussinnarluni tammimmat akunnattuunganarsinnaagunarami målmandiulluni. Aajuna arriillisinnaanera takoqqissaarput. Aamma B-67 periarfissarsioqqipput. B-67 periarfissarsioqqippoq. Norsaq Lund Mathæussen periarfissarujussuarmik målip saavanni pissarsigaluarpoq. Jan Jensenip siumut Nick Reimerimut, Lars-Erik Reimer. Ungasiani misiliivoq, målimiittumut Brian Rosenkrantzimut ajornartorsiutaanngitsumik. Frederik Funk naallerneqarmat B-67 frisparkertussanngorpoq. Soorlu Nagdlunguarmiut arlaanialerpasittut. Aputsiaq Birk. Aputsiaq Birk qeqqanoorujussuarluni maannakkut piareerpoq. Tassa assut. Sivitsuleruutilerpaat. Ja. Uuma frisparkip naammassiniarnissaa. Dommeri siggarpoq. Seqinermut assut. Nalaarpasikkami arsaq naatsorsuuminaattarunarpoq assersuisunut. Markus Jensenip tallimanik arsaq attorunaraluarpaa, B-67-ermiullu arsaq aqulereermassuk dommeri sigganngiinnarluni. Morten Gade Nystrup qeqqanooruvoq, Niklas Thorleifsen. Nagdlunguarmiut arsaq attuisiat ilaat. Nummer 13. Carl Peter Stritch piareersartinneqarpoq, kina taarserlugu iserniarsimanerpa. Minik Svendsen taarsissamaaraa ilissi matitsissutigineqarpoq. Pisiakkami aamma ajoqusersimagunarami Minik Svendsen. Suu, aamma kinesioteipilersorluni. Ja. Arsartoq takusinnaavarput maannalu aniartorpoq. Aniortu nummer 2, Minik Svendsen, iserlunilu nummer 13, Carl Peter Street. Carl Peter Street arsaq tigoqqaataa maannakkut siumut nalussivoq. Morten Gade Nystrup. 67. Periarfissarsiorpoq Morten Gade Nystrup. Eqqissilluinnarlutik tunioraaterusaarput. Eqqissiimisuusigallarput aasiit. Ja. Erniinnannguaq pisoqaqqeriaannaavoq. Peter Knudsen. Minutsit 30 siulliit malunnanngingajapput uani unamminermi. Pisoqarfiuseqattaangaarmat. Siumungaatsiaq isimminneqartoq Aputsiaq Birch. Siulliuvoq Aatu Løvstrøm. Lars-Erik Reimer. Carl Peter Stridtimut. Carl Peter Strid. Nick Reimer. Noah Svendsen. Kali Lund Mathiussenimut. Peter tungaanut. Peter Leibart. Frederik Funk. Aallarneqarpoq. Jan Jensenimit. Frispark. Frisparkertoqarpoq. Maannalu B-67-ermiut tunivaannartik ingerlateqqippaat. Hans Brummerstedtimut. Hans Brummersted. Ari Hermann. Ari Hermann. Norsaq Lund Mathiussen. B-67-ip maannamut tuniuneqaannerumaartutut inissisimanera soorlu taamatut malunnarseqqalaartoq. Suu. Aamma 1-0-imik siuaqqagamik arsartiugaangamikku siumut ingerlanniarnera nukinnguppallaarnagu takanani tunuata tungaani tunioraateqqaalaartarlutik. Peter Leibart periarfissarsiorpoq, Jan Jensen. Knuusaaq Isaksen tunuaninngaanniit Norsaq Lund Mathiussenimit pakasarneqarluni arsaarneqaraluarpoq, Nick Reimer. Periarfissarsiorpoq, pakaangatsingajassaattuni. Markus Jensen. Carl Peter Stridtimut tunniuteriakkani iluatsinngikkaa Ari Hermann. Assut arsamik ingerlatsilluarpoq. Inooraq Svendsenip akornuserluarpaa. Timi atorneqangaatsiartarpoq arsaarniunnermi. Arsaarniunneq pikkunarsiimigaangat timi atungaatsiarlugu sarmittaallutillu pillutik arsaarniuttarput. Aputsiaq Birch. Ungasianinngaanniit John Ludvig Broberg misiliigaluarpoq, Inooraq Svendsenip siumungaatsiaq Markus Jensenimut. Taannali Morten Gade Nystrupimit siulliuffigineqarpoq. Unammersuarnerat ingerlaneranni Morten Gade Nystrup aamma arsarluaqattaarpoq. Ari Hermann. Aputsiaq Birchimut. Piareersimanngitsuugallannermik pissuteqartumik B-67 målimik ataatsimik siuaqqavoq, Nagdlunguarli marloriarluni isertitseriarnissaminut periarfissangaatsiarsuarnik pissarsaraluarpoq. Jan Jensen periarfissarsiorpoq. Patrick Frederiksen. Minut 33 siulliit tamarmik arpangaatsiarnikuupput ukua unammisut. Nagdlunguarmiut ataasiarlutik taarsereerput. Minik Svendsenip ippigisaqalernera pissutigalugu Carl Peter Strid, Elisa KB-mik taajugaat isertinneqarnikuuvoq. Målip saavaninngaanniit Nagdlunguarmiut arsamik aallartitsisussanngorput. Atu Løvstrøm. Markus Jensenimut, Markus Jensen. Jan Jensen. Kisianni oqaatigisariaqarparput aamma B-67-ermiut kinguarsimasui inissilluaraangamik assut qaangeruminaatsinneqartarput. Atu Løvstrøm. Knud Terry Isaksen. Nick Reimer, imaluunniit Lars-Erik Reimer, arpatassiniaraluarpaa, taannali Brian Rosenkleistip siulliuffigivaa. Morten Gade Nystrup, John Louis Broberg. Inooraq taamatut ivigaasaqqat qaavisigut sisuutaa akimmisitseqqallattaavoq. Angumereqqartarpaa arlaleriarluni. Nallunnguarmiut assersuisuinnarni arsaq ingerlanneqarpoq siumut Jan Jensenimut. Sukua. Kaali Lund Mathiussen. Assersuisui taama imminnut malunnarpoq sungiusimalluartorujussuit taamaammat chancet amerlasoorujussuit akeqqanut tunniunneq ajorpaat. Unali Jan Jensenip tunniunnerliugaa. B-67-ip sukkasuumik saassusseriarnissaanik kinguneqangajalluinnarpoq. Kaali Lund Mathiussen. Angajuata arsaarpaa. Nukaata oqaasertalernerlugu. Mauna. Tassa minutsit quliinnaapput muminnissamut, apeqqutaaginnarpoq uani unamminermi dommeriusoq Kasper Bro Rasmussen qanoq sivitsuutigissimassanersoq, kisianni unammineq uneqattaarfiusumik pinngimmat tamanna ilimananngilaq. Sivitsuisimanissaq annertuumik ilimananngilaq. Immaqa sivisunerpaamik minutsit ataaseq marlulluunniit. Ukiut tallimat tulleriiaarlugit nunatsinni pissartaasareersut B-67 Nuumminngaanneersut siorna IT-79 unammersuarnerit Qeqertarsuarmi pimmata pissartanngorput. Morten Gade Nystrup arsamik ingerlatsinialersoq Nick Reimerimit sakallugu orlutinneqarmat B-67 frisparkertussanngorpoq. Aajuna arriillisinnera takussavarput. Mumereernermi aamma qasujaassuseq apeqqutaalluinnalersinnaavoq, målit tulleriiaaginnalerlutik isaassanersut imaluunniit naligiiffigingaatsiarluni unamminermi piareersimanngitsuugallannerit arlaatigut isertitsisoqarneranik kinguneqartassappata qasujaassuseq mumereernermi aamma aalajangiisooqataalluinnarsinnaavoq. Hans Brummerstedt qeqqanoorulluarpoq. Taannali Peter Leibartip sinaatungaanut anisippaa. Aajuna John Louis Brobergip aatsaannguaq isertitseriarnera tillullugu Gabriel Petersenip avammuugaa. Aamma uku holdit marluk arsariaasiat arpannangaatsiarami arsaq illuanut illuanullu sulisittaqattaartaramikku, taamaammat tassani qasujaassuseq aamma apeqqutaasorujussuuvoq taamatut arsaanneq ingerlatissagaanni. Kisianni uani isersimaqqaartut inuusukaarpassuit qasujaalluartut assut qasujaassutsimikkut inissisimalluannguatsiarput, uani unamminermi isersimaqqaartut 22-usut Nallunnguarmiut ataasiarlutik taarsereerput. Minik Svendsen ippigisaqarnini pissutigalugu taarserneqartariaqalernikuummat. Kaali Lund Mathiussen. Simon. Markus Jensen. Jan Jensenimut. Noah Svendsen. Nick Reimerimut, Nick Reimer. Qeqqanoorivoq. Jan Jensen. Arsap siulliuniuffiginerani Morten Gade Nystrup siullioqqarluinnarpoq. Takannalu Jan Jensen nalavoq. Takanna aajuna arriillisinnera takussavarput qanorpiaq pisoqarnersoq. Arsaq qummuugallarmat. Arsaq isimminnerani. Isimminnerani. Ja. Kanaartaleramiuk. Aap. Aajuna assiliivimmi allaminngaanniit. Arsaq qaannerunerpoq tassani. Aap, kanaarnaveeqqutai ataatilaannguarlugit singerneratigut eqqunnguatsiaramiuk. Kisianni takanna Jan Jensen nikueqqareerpoq. Aamma mianersoqqussummik nittaavigineqarluni. Nagdlunguamiit mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq nummer 21, Jan Jensen. Kisianni arsaq isimmeqqaarlugu Morten Gade Nystrupip Jan Jensen eqqormagu taanna annerusumik kinguneqartitsiffiusussaanngilaq. Taanna unali naammagittaalliornermik pissuteqartumik Jan Jensen mianersoqqussummik nittaavigineqarluni. Aatu Løvstrøm. Markus Jensen. Tunuaninngaanniit arsaarseriaaseq arajutsisimannguatsiaramiuk Markus Jensenip. Kunuutaaq Isaksen. Karl Peter Strid. Norsaq Lund Mathiussenimit siulliuffigineqarluni. Norsaq Lund Mathiussen, qeqqani John Louis Broberg, tunineqarsinnaasutut inissisimaleraluarpoq, suli periarfissarsiorput. Minutsit pingasuujunnaarput muminnissamut, taassumalu qaavatigut dommerip sivitsuutaa. Jan Jensen soorlu mianersortariaqalersoq. Sakkortuulioqqikkuni mianersoqqussummik nittaavigineqaruni Nagdlunguup arsartui quliinnanngoriaannaapput. Aatsaannaq Niklas Thorleifsen sakkortunerusumik sakassimasuuguniuk mianersoqqussummik nittaavigineqaqqingajalluinnarpoq. Morten Gade Nystrup. Kunuutaaq Isaksen. Gabriel Petersenip taanna siulliuffigivaa. Minutsit marluk amigaataapput muminnissamut. B-67-ip måli siuaqqassutigisaa John Ludvig Brobergip niaqormillugu isertitarivaa. Ari Hermann. Iliminilli tunisaqanngilaq. Erniinnaq dommeri nalunaassaajunnaarsivoq qanoq sivitsuitigisimanerluni, sivitsuisimassaguni. Gabriel Petersenip arsaq inississinnarlugu maannakkut siumuussallugu piareerpoq. Aatu Løvstrøm, Kunuutaaq Isaksen. Frispark Nagdlunguamut. Paanip atorpiaaninngaanniit. 1 minut. Minutsimik ataatsimik muminnissaq sioqqullugu sivitsuisoqartoq nalunaarutigineqarpoq. Peter Leibartz. Kingumut Gabriel Petersenimut. Noah Svendsen. Unikaallattuussisinnarlutik tassanngaannaq sukaqqeriasaaraangamik. Imaappoq. Peter Leibartz. Lars-Erik Reimer. Markus Jensen qeqqanoorivoq. Målimiittuusoq Brian Rosing Kleistip taanna siulliuffigivaa. Inooraq Svendsenip arsaq anisimmagu B-67 ilummut naluttuussanngorpoq. Uminnissaq sioqqullugu nukippassuit Inooraq Svendsenip aamma atorpai. Akiullualaavissorpoq. Periarneqarpoq. Norsaq Lund Mathiussen. Isertitseriarnissamut periarfissarsilluaraluarpoq. Aatsaannaq arsaq straffesparkfeltip iluanut pimmat immaqa målmandip sassarternerulluni tigusimasinnaasaraluaa aajuna. Gabriel Petersenip asseqqarluinnarpaa. Teqeqquaninngaanniit uani muminnissaq sioqqullugu arsaannermi. Qeqqanoorineq immaqa kingulleq. Ari Hermann. Iluatsinngilluinnaqqissaarpaat. Ari Hermann. Qeqqanoorivoq. Frispark Nagdlunguamut. Takanna kinaana nalasoq. Tassalu mumipput. Arsamut siulliuniunnermi Nagdlunguarmiut arsaattuisa ilaat aarngalunnguatsiarami. Kinarliorpiarnerpoq takanna nalasoq, nalavoq. Aajuna. Takanna orninneqarpoq. Kinarliunersoq takoqqaalaarlugu muminnissaq sioqqullugu malinnaanertut naammassissavarput. Aajuna Frederik Funk muminnissaq sioqqullugu qeqqanoorilluareersoq John Louis Broberg kinguarsimasunit kingusinaarfigineqarluni niaqormillugu isertitsisoq muminnissaq sioqqullugu inissisimanerannut assigiinngissutaasoq. Taanna isertillugu John Louis Broberg isertitsivoq. Aanngaanniit suli aajuna inissilluavippaa, suli takusinnaanngikkallarparput Nagdlunguarmiut arsaattuisa ilaat kinarleq nalanersoq, kisianni suli nalavoq. Takussavarput. Takanna. Aap, Peter Leibartiuna. Ja. Nalammersortoq kisianni takussavarput qanoq piareeqqitsigiumaarnersoq, takanna nammineerluni nikuissinnaagami tallini naluara tuffigisimaneraa. Tassa mumereerlutik oqaluuteqarpata Nuup arsaaffianinngaanniit ukioq 2018-imi angutit inersimasut isikkamik arsaanneranni pissartanngorniutivinnermi mumereernermi minutsit 45 kingulliit piffissaliunneqartut malinnaaffigalugit aallarteqqissaagut, maanngaanniit nipangerallalaariarluta.